ai țintat-i corti, au arat-i golden key. Ar varion au steir, eu ar-i teir, au arenca fóti. Heiðu, frábæri hugmynd hann. Heiðu, sko, ég kaupi þá FF Group á 700 milljarða, að sel þér af aftur á 50 skall, svo að þú getið sett sjálfur þeirra á 80 milljarða, og ég síðan keypti hann aftur að þér á 500 með það. Þetta er æðislega hugmynd, Jón, æðislega. Þá er spurningin bara, sko, er fyrirtækið þess fyrir? Ekki spurning ef þú telur Sterling Airlines með. Ná, en það er verðlust. Ekki þegar ég verð búin að borga 450 milljarða fyrir það, leigja því einkaþótuna mína fyrir 7 milljarða og veita því sérfræðir ráðgjöf fyrir 18 milljarða. Ok, ég er að lesa því. Já. Síðan kaup ég FL Group aftur af þér, sný nafninu við svo það heiti Group LF og hækka með í markasveigðu um 77%. Ræð sjálfa mig sem fórstjóra, lendi í samstarfserfileikum við sjálfa mig, set bæði fyrirtekin á hausinn, ráðleg sjálfa mig að reka mig, fera mínu ráðum og fæ 22 milljarða í staðslokkan. Þú ert snillingur. Ég veit það. The only way is up. Fyrirtækis og ég segi af hverju, þá segi hann, þá borga ég peningas og ég segi ok. Og svo segi hann, þú ert að taka lán upp á marga milljarða og ég segi af hverju, þá segi hann, þá borga ég peningas. Ég gerði það og svo segi hann, þú ert að setja alla þessa peninga í FF Groups og ég segi af hverju, þá segi hann, þá borga ég peningas. Og ég gerði það og svo hringja núna blaðamenninn og segja þú ert að koma í viðtal og svona og ég segja af hverju og þeir segja bara og þá segi ég vil ekki fara í viðtal, ég fæ engar peningas, ég hef mín prinsips. Bye.
down in Coca-Cola.